Teimlad o falchder mawr wedi cael graddio heddiw. Mae'n dangos bod yr holl waith wedi talu ffwrdd ac dwi'n falch iawn o gael bod yma yn enwedig yn graddio fel dosbarth cyntaf heddiw. Un o'r prif resymau nes I ddewis ddod I Bangor oedd oherwydd bod cwrs y gyfraith yn yr un gorau drwy Gymru I gyd. Ar ben hynna, yr elfen o Gymreictod sydd yma ym Mangor, ond posib I fi wneud canran yn cwrs drwy gyfrwng Gymraeg hefyd, ac felly o'n I eisiau cymryd mantes o hynny. Ac yn ychwanegol, diolch rhy bell I ffwrdd adra, ond hefyd digon pell I gael llonydd. Yr elfen Gymraeg dwi wedi fwynhau fwyaf o'r cwrs. Dwi wedi bod yn cael wneud 2 fodiwl y flwyddyn drwy gyfrwng Gymraeg yn gyfan gwbl ac criw bach o'n ni'n unig oedd yn gwneud hynna. Dwi wedi cyflawni ambell I beth dwi wedi bod yma yn Brifysgol Bangor. Dwi wedi bod ar rhan o MCB, hefyd dwi wedi bod yn chwarae I tîm rygbi merched y Brifysgol. Dwi wedi bod yn peer guide. Dwi hefyd wedi bod rownd ysgolion uwchradd yr ardal lleol yma Mangor yn trafod y cwrs ac beth sy'n dda am astudio Mangor. Yn ystod yng nghyfnod yma Mangor, dwi hefyd wedi cael galwad I fynd I hyfforddi gyda sgwad merched Cymru a ges i'n nghap cynta mis Chwefror yn erbyn yr Alban yn ystod y 6 gwlad. Yr rhwystyr mwyaf dwi wedi oresgyn wrth fod yma yn astudio Mangor ydy diffyg amser. Mae hynny yn rhannol oherwydd mod i'n trafeilio nôl o blaen I Gaerdydd yn aml ella 3 gwaith yr wsos I hyfforddi. Wedyn mae'n anodd cadw ar ben y gwaith ac o ganlyniad I hyn dwi wedi bod yn gallu mynd I bob un darlith. Felly yn ychwanegol dwi wedi bod yn trio dal fyny efo darlithoedd ac trio sgwennu aseiniadau mewn digon o bryd ac hefyd trio adolygu gyfer arholiadau. Felly dwi'n meddwl mae'r rhwystyr mwyaf oedd diffyg amser o gennai ar y mhlhat. Y Brifysgol wedi bod yn hynod o gefnogol yn enwedig adran y gyfraith ac y tiwtoriaid Cymraeg. Maen nhw wastad yna I ni gael siarad efo ac I troi tuag atyn nhw os da ni'n poeni am unrhyw beth neu os da ni'n mynd deall rhywbeth. Felly maen nhw wedi bod yn gefnogol iawn. Yng nghynllunio fi ar gyfer dyfodol ydy mynd I Gaer mis Medi I astudio LPC a Masters yn y gyfraith. Ac yna gobeithio fod yn dwrnau yn yr hir dymor ac yn gyfreithwraig.